Faidi gangkai dini saimanagi phorongmungni chapter 1 ni verse 8 ni ma phasongno sengtam khaitona nang borokno hamjak hangkai tei borokno respect ri chong hangkai seng botiki hamani man omo ors phang phang seijak tongo omo seng kisa pori dene ang sela nufani phorongma rokno khnadi tei nmani phorongma rokno sak nangjagya ta wngdi tamni hinba aborok nini khorokno mwchang rwnai khumtrang tei nini kotokni rang bwtang hai wngnai chrai ni simi tui dulinyai yak romoinai himnani phorongkha koksana phorongkha so जों